Mae'n hen bryd i'r hen foi 'ma gael ei ddal hefyd. Ben. Ynde? Hen Ben 'ma, yndi. Ben Hardy. Ma' nhw 'di cael intro newydd. Ma' 'na fwy o beat i hwn. The club version. Rownd a rownd. Pobol y Cwm y Gogledd. 'Di hyn rwbath i neud efo chdi'n ypsetio Jason? A os ydi o, dwi'm isio dim rhan ono fo. So ma' Arthur yn fatha stepdad i Jason. O. Un hogyn iawn 'di o, ma'n naturiol bod o'm 'di gredu dad. Ond dwi'n synnu 'de bo Ben 'di llwyddo dy dwyllo di. Arthur sy 'di magu Jason a wedyn ma' dad 'di awn o nôl ŵan a mae o'n o dwi'm yn licio fo mae o'n rili eerie ia. Ma'n trio warnio Jason a Dani am Ben ond 'dyn nw'm yn goelio fo. Na, do's na'm byd gwaeth nagos? Beth mae Ben yn neud? Ma'r dyn yn sâl. Dwi'n 'i weld o bob dydd. 'Di o prin yn bita, rhei dwrnoda 'di o methu codi o'i wely. Ma' 'di deud bod o efo canser. 'Di o'm yn coelio fo eniwe. Ia, ond betia i di de, bo chdi na Jason 'di mynd i'r apwyntiada 'na efo fo naddo? Ti'n meddwl bod o'n ffeicio canser 'ma? Be' ma' nw ddeud a leopard never changes its spots. O dyna dyn ofnadw. Cogio cysgu mae o wan. Smalio bod o sâl mae o 'de? Ia. O? Ti'm 'di cymryd dim un o rhein heddiw Ben? Cymryd y bills. Mae o'n twit yndi? Yndi. Yy naddo, naddo, ddim 'to. O, pam 'lly? Mae'n ama wan 'li. Mae'n dechrau gweld trwyddo fe. Ydi, mae yn ydi. Deud ti 'tha fo Dani. Ti dal i wario bom ar y tablets vitamins 'na ry' we. Yr oes dim llawer o ddewis 'da fi. Be' ma' rheina'n neud ta? O, 'di hi'n testo fe nawr? Mae'n swnio fel fel test bach. Ww. Oh here we go, deg llwydda. O helpu gobitho. Na, well i fi fynd i'r gwaith i dalu amdanyn nhw. Ww. Ww, mae o'n shifty dydi? Ia. Wel, ma' fe suspicious iawn yndyw e? Odi, ma' fe. Geith Arthur fod y person cynta i noddi chdi wan. E? Mae Jason am rwyfo rownd Ynys Môn, heb wlychu draed. Ie. Ar fashîn, Arthur. Ah, be', i drio hel pres? pres. Tuag at 'i dad? Ie. Ia. Gwranda, ma' gynna i barsal i wyn bach yn y fan, barsal reit fowr a ddeud y gwir. Sa rywun adra yn tŷ chi ŵan? O nagos, dwi fama yndw, a ma' Dani yn yr salon yndi? O funny. Sa rywun adra? Na, dwi fan 'yn 'dw. Sa ti roi goriad tŷ i mi de, a ia fo acw. Ma' Arthur yn mynd am snob. Ma' 'di chwilota am petha yn y tŷ 'na. Mm, sneaky sneaky. Helo! Sa bobol? Parsal reit fowr medda fo. Quick little nosy. Bydd yn ofalus now Arthur. Jackpot! Fel 'a dwi'n bedroom chdi pan ti'n bathroom a petha. Ta bres Gymraeg. O ma' 'na rywun yna. O God, dwi'm yn gwbo. Cuddio Arthur cuddio. Be' ti'n neud? O ia ma' hi wedi gweld e. Ww! Be' ti'n neud? Wel jyst yn loungio fyma. Yy. Dim byd. Ia dim byd dim byd dim byd. Dio'm 'di neud job iawn yn cuddio dy bot nachdi? Be' 'dach chdi'n neud efo'r ffeil 'na wan? Pa pa ffeil? Pa ffail? There we go boy. Pa ci? Chwilio am dystiolaeth de i brofi fod Ben yn... O, busnas Ben 'ma, eto. Mae 'di mynd â fe ry bell nawr ydyw e? Mae wedi. Sgin ti'm syniad am uchan. O, dyna ddigon, allan wan Arthur, dos. O bechod, yndi. Red card Arthur. Er gwaetha antics Arthur, mae her Jason yn cychwyn i godi arian i dalu am driniaeth ei dad. Wyt ti'n siŵr bo' hyn yn syniad da, wyt? Wel yndi siŵr. Rhywbeth am olygfa. O 'na fo, ma'n mynd i s- rownd Sir Fôn yn 'i gwch. Waw. Be' sy? Lowri a Phillip, yym, ma' nw 'di noddi fi am 500 o bunna. Go fund me. Ie. Ar gyfer Ben yfe? No! 500, o na. No! O sew gwynab y tad wan. 500? Wel, dwi bron a cyrradd 1000 o bunna'n barod, a mo' newydd roid y bysteri fyny dwi. Ma' Ben yn meddwl cha-ching cha-ching cha-ching. Ia, more money for me. Ia. Disneyland here we come. Pwy mae hwn yn ffonio wan? Chi'n credu bod Arthur yn dod mas o'r tywyllwch gyda rhaw? I just thought I'd let you know. You are gonna get that money. Oh! O! Arna pres i rywun mae o. Told you. Diawl drwg. I promise. What a sneak efe. Neidir yn y gwair. Oedd Arthur yn iawn. Nes i ddeud, sti? Nes di ddeud. Dwi'm disgwyl o gael ei ddal. Na, na fi ne. Os geith ei ddal. Ie.